Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Proverbio splikashon 16. Mi gusta e kapítulo aki paso e ta siña bo plania. Skirbi meta, traha un plan i ku yudansa di Dios e plan ta realisá. Hende semper, pero semper tin un intenshon. Hende tin un meta i un plan. Tin biaha nan tin miedu pa saka esaki fo'i nan kurason òf pa laga otronan sa di dje, pero tur hende deep down tin un plan, un idea ku nan tin hopi gana di realisá. E kapítulo aki ta kuminsá ku Sálomon ta papia over di esaki, e plan di hende. Dios ta mira kurason di hende, e ta sondia spiritu di hende i ta determiná kiko lo sosodé ku e plan i e intenshon. Dios ta todopoderoso i soberano i tin un plan di bida i propósito pa tur ser humano i tur loke Dios mes a krea. Nos no por ta arogante i ignorante. Nos no por bira lomba pa Dios. Hasi manera nos ta haña ta bon i ke implantá nos mes deseonan. Sin buska drechi di loke ta di Dios, sin buska drechi loke Dios ke pa ku nos bida. I loke Dios ke pa nos bida ta ku e ke pa nos kana den nos propósito i realisá e plan di bida ku Dios tin pa kada un di nos personal. Nos no por ta orguyoso i rechasá Dios. Loke nos mester siña ta bira lomba pa maldat i pa malu i kosnan ku ta laga nos kai den piká, nos mester bira lomba p'e. Hende tin su pensamentunan, hende tin su palabra, su spich i predikashi. Motibunan i kondukta i akshonnan. Pero sòru pa esakinan semper ta dilineá den loke ta hustu. Tur kos ku ta hustu ta bon. Anto sòru pa no tin algu ku bo ta hasi ku ta bai kontra e boluntat di Dios i ta ankrá den maldat òf orguyo. Hende den outoridat ku posishon klave tin poder, i gran poder, hopi poder, i tin bia nan ta malusá nan poder. Nos no mester laga nan rabia i nan no mester manehá tur lokual ku nan tin di manehá sin sabiduria i den inhustisia. Semper mester usa hustisia i sabiduria di Dios. Nan no mester ta enbolbí den kosnan inhustu, deshonesto, den orguyo i maldat, pero kontrali, semper ta hustu, honesto, ankrá den bondat i si ta orguyoso bo ta, ta orguyoso ku Dios i kosnan di Dios. Pasobra si nan ta usa inhustisia, deshonestidat, orguyo i maldat, den sentido ku nan ke semper pa nan kosnan bai dilanti i no ta pensa mas den e bienestar di un pueblo òf un teritorio, nan por daña henter un pueblo, henter un teritorio, henter un generashon. Pasobra ora bo ta bezig ku maldat, inhustisia, deshonestidat, korupshon i kosnan semehante, bo por daña hende su alma. Ora ku bo ta manehá ku intenshon robes. P'esei semper manehá ku e bon intenshonnan i semper wak bienestar di tur hende i wak e boluntat di Dios.